bai ule voin hi ni lai ni som pathum October sang hi som ni le pakhat ani a pathian khongai na ro pui taka wangin voin kan thleng le thei hi alom om le mai pathian ne na alom thu soi ila tin kan pathian thu zir lai kha kan sun zom lenga tir ko te thil ti bungli chang som pathum atanga som thum le pakhat he voina kan zir ho tur chuani dona ni zir lai za som ni le pariat na alo ni ta a kan thu puya tan tu man an thil nei kata bik an tilo te he ni sela pui thiam te le sadukai te chu an kal khoma e in khom hi ril fia tu te hian Sanhedrin Juda te Supreme Court ni in an sei do zela mai ro chu nimin lama kan sei to ang khan ngun taka ka zir hian Sanhedrin pui tling ani thein ka khelo an ma ni pui thiam chung ko bik le million le ro pui le za om te som kho an som kho mai ni in alanga sadukai te ero chu thole na thu ril hi an huat e mawangin zirtir ten thole na thu an sei warani te an riatian nial an chaka khoi an chaka an chunga akson la khi an chak em chu bang chon an tel ve mai a ke chon ka ngai dewa farisai te Sanhedrin a palai nga berthin akha an lang tel tat lawa heta hian tin lang ngai lo mi thapa ngai le ro pui mi hausa te mi ming tha ti te kha ang kha Sanhedrin a hianin an tel kan khengai lawa ase khang ming kha alang tel tata tin pui thiam chung te zong zong ti khan ni boka ni min lama kan sei to ang khan te wang san pui thiam te hianin an huat ma wangin an temple nge ya hetianga damlo te pati dama mi pui sanga lai mai an thungai thatu an han nei khan huat ma wangin an ni chung kwa hianin rowan rel sak in ati dan turan ngai to mai ni in alangani sadukai te suka sei to ang khan isu po zo na zo ngat thole na chung chang thuwa zo ngat tu te khan ni a an tel hi om le liani heng kal khom te hianin petera le zohan te chu an khachiang ma le khathiam lo le mi mol mai an ni ti an ria chuwa chapa galili bial atanga local le ngal ami mal chu seilo aram po an mu sit em galili atangin zol nei chuak turan om lo anti kha ania an tong ni se dialect khan nei accent danglam tak mai mang ania anti le zela Pentecost nia atong ate hi galili mi vek an ni sia engtin nge kan tong pian pui anga kan riat vek thei anti po hi mi then khat chuan an ophoi danglam wanga an mu sit na le riat fia har satak thin an khefia vek mai si an soina nia an ngai hial zok ani chu tiang mi ni si pui thiam lal le achung kwa Juda te zinga miro pui le za omber bera an ngai te ma a an zam mia lo mai kha makan ti ni huaisen an tia ti huaisen tu an nei ti riain I suwa ne na an om to ani ti an ria atia chu an huaisen mawang khan I suwa ne na an om kha an huai pha ani ti an ria ni heng lai hian heti lai hian heng ro rel tu te hian I suwa huaisen zia kha an ngai tu ani nge yanga tempula englo zuar ho adron ti dan aron no chhuwa dan te tin an mana ro rel tu te ma chon dan atang te khan an ngai tu in azir tir te po chu an ho tu pa ang chin an huaisen ani ti an ngai tu ani pin na hi le kha thiam lowa ain ngat vek lowa I suwa ne na om lowa ain ngat thui le ani ti pung khom ho te hianin an kha chiang khop mai an huaisen ma bang khan I suwa ne na anom to ni ti an kha ta ni ati ni Bible chuan mi an ti dam po chu an zinga khan aom ve nge ya ro rel na mun ania wangin thu khe tu an in hial na chan pera kha ania wangin ta kha na om ve ama la chuan riat chian em chulai hmuna an chung ten kut to turan ron da reng thin kha ania an enin adam chiang sia khami khan ni love an ti thei si lo adam dana soisel tura om si lawa an ta na be don thak le ani ro rel tu te chan petera te chu kal khan tirin anin ron khoma heng mi te hi engtin nge kan ti ta kang thil mak thang tak an tia Jerusalema mi zong in an kheta sia ke ni point kan hial thei si lawa tu na sina midang hena puang zel to lo turin ti la thang tin thuan ti thluwa
an thu tu na khiat tir turin Peter le Johanna chan ko chuaka Isua minga thu sei to hau lo turin an khiat tira ni ma sela Peter le Johanna chu an lo zam lo le maya pathian mit muin pathian thu zom ain nang ni thu zom chu a thazo kang ema chu ngai tu te u ke ni zong thil kan mu le kan khiat thi soilovin kan om theilo ani antia hei takhe tharau thiang him tha tho chu ni ta ni Pentecost ma zong po khan Isua tur na le achan chin zong hian khria ni ma sela sei chuak turin huaina an nei lo an thil khiat a te chuan ma ni in rin tok na an nei lo ani mai thei tharau thiang him chuan an chhunga thokin an thu khiata an chianga sei chuak turin huai sen na an nei ta mi hring ain pathian an hlau ta zoka sunakok lam le Isua ne na tanga an zir te chu mang chuak turin an chhunga tur tu a om tatlat mai ni chu tharau thiang him tha tho kan te chu ani ta ni ro rel tu te chuan an vau le zual saba an chhuwa ta ro rel tu te hian hrem ngam lo na an nei ni pakhat na chuan mi puin an thil makti an muin chu mi pui te mamo ani ti an hria chumi awang an hrem chuan mi puin ro rel tu te hian thiam lowanga thiam lo an chan te don mi puya thiam an chang don lo an thil ti awang hian mi puin pathian an choi moi tat sia thil mak manga an ti dama hi kum somli ai tam ani to a pa pui tling ani ya dot soi lo tura ngai chin ani a thu chu thu tlinga ngai chin ani to boka tin chu lawa chuan ring tu te tong trai na changin pathian in ro rel tu te ti zam ve ni Peter te ro an rel sak chung zong khan ring tu ten thanem ngai takin tong trai na an lo ne ya pathian an lo au ve tlata chu lalpan changin an ma ni ro rel sak tu te thin lung kha alo ne ve alo ti zam ve ni zok ma na ring tu ten tong trai Peter ten lo chwa chuan ring tu om khom ho ne na ro rel tu ten an ti dan zong chuan khil veka an tong trai na in thil na sataka ti le tong trai poimo na te le pathian na tho an han khiat chuan arwalin ring takin an awa zentel te enga tinge an thin ur kha nam tinin enga tinge thil sot lo an ngai tua khovel lal ten an e huaya ho tu te po an pung khoma lalpa le a Krista chunga chuan tin sam pani na chang khat le chang ni Davidan heng ni ami tur hi alo seilok diam to ani ti te hi a hun taka kha chuakin an seirual dual thei mai hi aro puini pathian thu hi thok lak nan an mang tak mewani an ni chuan chumi om zia chu an nun nan an mang tak mewani an tharau lam nun na be ka tan le an ti san nun na tan po khan pathian thu kha an mangani ke ni he chuan pathian thu bible mi ai chuan ke ma ni khil fia dan le kan han sei tlor vel dan lampanga hi kan chuang ma te hianin alang thina tin midang te hena kan soi ni se midang te om dan turata na kan du anom dan tik lo te chuti ka ti kan tia kan soi vak mi hring nun te kan an sing chip vel thin hi ania tin kan ngai dan alo in ang lova kan in nial ta thina kan mu dan te kan rin dan te polo in ang talawa kan in nial pha fo mai ni tir ko te le Christian masa te ko ran triak tir hi chuan pathian thu hi aziak ang hian an samrual theya an sei chuak thei zel mai hi aro pui katingot mai heti hian an cham zuya he khuwa hian isi alo thiang lim i khriak thi I suwa chunga khan heroda le pontia pilatanen zentel tele Israel mi tenen an pung khom tak zetani ikut le iril ruin lo heng tura arwat lokha ti turin ti chuan tuna lalpa an mi vau zia hi ngai te I boy te hi huai takin I thu hril tirla mi te tidam turin nangin ikut pharang che I chia lo thiang lim Isua Krista awangin chin chia na le thil mak tak te ti tir bokang che antia zir tir te amman theinan pathian in amman theinan ti dam na te thil mak dam jok te ti the na turatan te an tong trai na ni chu Bible thua om sa vek kha tong trai na ta nan mang mai ni chu te ril ru mun khat puwa thu khat vua a an tong trai zo chuan Pentecost ni ang mai khan an nom na in choron nginga an zain tharau thiang limin an khat thar le a huai takin pathian thu an khil ta zel ani ring tu ten nei anin trom
ko ran triak tira chan sin ngai nom le ro pui tak mai chu ring tu te in pum khat na hi ni ril ru le ngai tu mun khatin an oma chatia wangsan Pentecost nu loka apo an mamo angin tharau thiang lim pol tharna an changa William Buta la pakhata chuan Pentecost nu ni thlen le kan du meitir la atia kan sen na khovel le chunga thil om chu sang te nen kanin sia pia kan ni tin khosak na le thil chi sang kan ngai tua na khovela hian Pentecost ni a thlen non fo hi apoimo ni zirtir te chu din hun lo om takan om lain Peter chu tharau thiang liminaron khat thar le a an tan tong trai in pol khom te ne na tharau thiang lim malo theng thar boka chu tharau thiang lim lo theng thar le chuan aron ti huai thar le a huai takin san sin than kilani ti pathian thu hian men khil ani chu tharau ngei chuan ring tu te chu ti sa le tharau thin lung le ngai tu na mun khatin a siama an zinga pakhat mai nan thil nei te kha kata bi ka ni an tilawa an thil phal em vekti na ni mamo tu te chu tu po ni se an nei ten an pui thei veka an phal veka ni an nei kha mi dang tan an thil nei zong chu an in trom ani vek mai ni an ma ni ta bik an tilawa kan va ya an ta angin an ngai tu ani ama kan soi to ang khan anin le lo khal veka mun khata da khoma in trom ta vekero an nilawa an thil nei kata bik an tilo ti hi riat sian a poimo khop mai an nei kha an nei ala ni reng ma se an ta bik angin an ngai tu to lo mamo tu te tan anin hong vek ti na ani chu oi om takin lali suwa thole thu an khil tia lali suwa thole ti hi Christian rin na bul pui pakhatani Christian thale dik te chuan pom a thole a wana lona a local le don ti hi Christian thurin poimo takani chu tir ko ten oi om takin an soi atia oi om ti ai ma hian pom om takin ti taila ala du om zo kangem katia pom om takin an soi ani a pom om na tur poimo tak chu an ma ani nun ania trong kama an soi thiam na ringot ni lavin an nuna an thu soi chu an ringani ti le an mangan an ma ni nge hian an mang suak ngamani ti he mu thei chuan chu apom om na tur ber chu ani don ani an za chunga khongai na oma anin khongai to na an vain khongai na an dong bokani pathian khongai na dong tu vek an ni boka ram le in te po khal tur nei ten an khala an khal na suma tangin mi har sa te na sem tur an ron pe khoma an ho tu ten ring tok le ti na ni ya tin an ni po an mi te rin turin an rin om ve bok ti na ni lalpan na thu malmin som salo se amen